Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Çadır-Lunga kasabasında Mariana Tihunun evindä. Büünkü musaafirlerimiz bu Moldova devletin kolaylıksız karılar kuruluşu prezidenti Mariana Tihu, zaman hayır olsun, Mariana. Hem dä ikinci musaafirimiz bu halklararası pauerlifting sport çeşidindä festivalin ensecisi Valentina Sıbi Kongaz küüyündän. Zaman hayır olsun, siz dä, Valentina. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, sanêrım, ani hem dä musaafirlär, sanêrım, ani dooru olacek, ilk çekedärsin, Mariana, sendän, çünkü var, bilerim, ani islää haberiniz, da çoktan bulundunuz Kişinöv kasabasında, neredä katıldınız bu pauerlifting halklararası festivalinä, neredä Valentina ensedi, taradı söleyecez. Annatsana, kaç kişi katıldı bu festivalä? Bu festival kuruldu 10-uncu yubileydi onda. Gagauziyadan verildi, nicä rukovoditelь, alayım insan. Biz lääzımdı altı kişi gidelim, ama biz gittik beş kişi, bizim bir insanımız gidäbilämedi. Orada oldu türlü-türlü sport tarafından katılmaklar. Neredä katıldık. Valentina katıldı pauerliftingä. Bilersiniz mi, o aldı ilk er. Ve çok sevindim, ani o aldı ilk er. O açan aldı ilk er, benim aklıma geldi, ani benim raametli trenerim, açan biz gidärdik başka memleketlerä, da tölä bän alardım, o adamnıynan yaş dolardı gözlär yaşlan sevinmektän. Tölä bän dä sevindim, ani te bizim insannar aldı bölä er, ani bizim komandamız aldı, Gagauziyaya getirdi o ilk eri. O çok bir sevgili bir duygu içimdän geçti, ani genä Gagauziyaya geldi o er. Mariana, sizin raametli trener, sanêrım, ani pek dooru olacek açıklasın onun adını hem soyadını. Kimdi o? Filip Karabacak, benim raametli trenerim da, biz onunnan çok erlerä çıktık, Rossiya, Belorusiya, çok-çok erlerdä gezdik. Te onunnan sevda altın biz getirdik. Söledin, altı kişiyi teklif ettilär. Bir insan gelämedi. Yakışarsa söläsin, angı yaşamak erlerindän katıldılar bu käämil festivalä? Bizim komandamız, bizim Gagauziyadan gitti Kongaz, Çadır, Kazakliya. Da всё. Elbetki, Valentina, kutlêêrız sizi bölä üüsek, söleyecez, ödüllän, çünkü kazanmaa deyni bu kadar çok insannarın aralarında, Kişinöv kasabasında bu diil dä pek kolay. Ne soy duygular sizi o zaman kapladılar, açan haberledilär, ani Gagauziyadan Valentina Sıbi Kongaz küüyündän ensedi? Bän çok sevindim, ani ilk eri kazandım. Taa ileri dä vardı gittiim başka sorevnovaniyelär, no aladım ikinci, üçüncü eri, a bu sıralar ilk. İlk, herkerän ilk eri, herkerän ilk er kazandıynan, herkerän sevinersin tabii ki. Sölediniz, ikinci hem üçüncü erleri kazanardınız. Angı sportlarda, yakışarsa açıklayasınız? Hep pauerliftinglar в Румынии aldık ikinci, a hep burada Kişinövda aldıydık, как она называется, кидали дротики. Дартс. Дартс, aha. Orada kazandık. Ну, уже unuttum da var, çok, çok nestelerdä taa. İ başka katılannar Gagauziyadan ne soy erleri taa kazandılar, Mariana? Yok, biz, Seydim Valä aldı ilk er. Yakışarsa büün annadasın, ikinci, üçüncü erlerä kim çıktı? İkinci, üçüncü erlerä, tenis, masa tenisi, aldı Pridnestrovye. Nu, onnar oynêêr, bän sizä söleyecäm, onnar прямо bunnan yaşêêrlar. Biz yok nända ne тренироваться olalım, ne bişey, a onnarda var, onnara deyni herbir iş. Onnar hergün vererlär yaşamasından bir, deyecez, 2 saat bu uura. Onnar hergün, a biz çıkêrız, ta açan alêrız o erleri, biz onu vallahi koparêrız, ani. Onnar kaavi, naşey sölemää, onnar kaavi. Pridnestrovye aldı ilk er, masa tenisindä. Boço. Boçoda kim aldı? Boço Pridnestrovyalı aldı. Rumıniyadan kazandı. Rumıniya aldı. Ukrainadan da ikinci er. Ukraina ikinci er aldı, da. Çok vid sporta vardı orada. Pauerlifting o bir meraklı sport çeşidi. Söleseniz, Valentina, neçin maasuz baaladınız kendi yaşamanızı bu sportlan? Nicä ölä oldu? İstedim denemää kuvedimi. Aldım, 50 kilo kaldırdım, sora 55, da 58-dä уже kazandım первое место. Kaç yıl zanaatlanêrsınız bu sportlan? Ну, наверное, лет 12. 12 yıl, наверное. Ну, her kerä dä olmêêr, ani er kazanmaa, ama участвовать участвуем. Angı yılda çekettiniz? Ne getirdi sizi bu sporta? Mariana, var nasıl ekleersiniz? O çoktan уже bu sportlan, sever bu sportu. O üzdän yıllar var bir 10 yıl. Var bir 10 yıl. Beki dä zeedä dä var nicä. Hem dä, ani te bizim gibi insannarlan buluşmaa, taa çok o iş için gideriz, ani bizim gibi insannarlan buluşmaa. Bizä bu 10-uncu sıra, te şindi sora bän gidecäm Rumıniyaya. Biz уже buluşêrız, diil nicä sölän yarışmalarda. Yarışmalar. Biz уже buluşêrız nicä bir aylä. Biz уже nicä biri-birimiznän buluşêrız, teatrlara geleriz, всё. Biz bileriz, ani biz bir odada toplanêrız, hepsimiz gülüşeriz, aklımıza getireriz. Biz bakmêêrız biri-birimizä tölä fenaylan ili kıskançlıklan. Yok, sevineriz. Даже biri alêr ilk er, ikinci, yok, ani öbürü aykırı baksın. Biz sevineriz. Yani yok, ani. Hem dä biz burada taa bol duyêrız kendimizi, hem hepsicii nicä biz sakat. Ölä deyecez, ani kolaylıksız. Hepsi bir türlü. Da поэтому bizä bu мероприятиелerdä taa raat duyêrız kendimizi, ne kadar saa insanın yanında. Çok görmäk yok, bu pek çok eder. Yok, yok, bän görmedim, duymadım. Biz çok görmeeriz. Bizim komandamız, bizdä yok çok görmäk. Benim kocam da bu, nesä, sporttaydı. O da kaldırdı, ama o er kazanmadı. Orada Rumıniya aldı, başka Приднестровьедан aldılar genä. Но участвовал тоже. Elbetki, nicä kendi sözünüzdä sölediniz, istediniz bu sportta denemää kendi kuvedinizi. Da. Söleseniz, yarışmalardan sora ne duyêrsınız? Kolaylık duyêrım, sevinerim. Raatlık, ii, bän kazandım er. Ne sölä var nicä duymamaa kendini islää. Mariana, nasıl sän kablettin bu haberi, ani Valentina çıktı ilk erä, ani o ensedi? Çok sevindim. Tabii ki, bilersiniz, bän aklıma getirdim. Te vardır işittiim başka insannardan, ani deerlär, açan kendi uşakların var, sän sevinersin, ama açan sän baba olêrsın, vnuklar, ani potolannan sän taa pek sevinersin. Te bu naşey bölä bir şey deyecez, ani kendi açan alêrsın eri, genä sevinersin. Ama açan sän gidersin, ani nicä komanda gibi da sän руководитель, sän insannar için taa da sevinersin, taa da hoşlanêrsın. Ani içindän geçer bir sıcak duygu, ani sevinmelik, valla sevinmelik. Elbetki, söleseniz, Valentina, açan gidersiniz yarışmalara, ölä mi? Siz duyêrsınız kendinizi nicä kolaylıksız mı insan ya da nicä hepsi insan sıradan? Nicä hepsi, nicä saa. Yok, bän duymêêrım kendimi, ani bendän aşaa etişmeer. Ну и что, если benim bacaklarım yok? Benim var kafam, var kollarım. Bol duyêrım kendimi. Diil nicä faydasız insan. Mariana, çok yarışmalara katılêrsın sän dä çok yılların süresindä. Nasıl sän duyêrsın kendini yarışmalarda? Söleyecez, bölä insannarın aralarında nasıl siz? Nu, hoşlanêrsın. Neçin hoşlanêrsın deyni, sän gidersin, sän gidersin, kendi avtonomiyandan, kendi avtonomiyanı kaldırêrsın. Sän bir küçük insansın, ama senin hatırınnan senin avtonomiyanın adını söleerlär. Bundan çok hoşlanêrsın, bayraanı kaldırêrsın. Senin bayraanı göstererlär, senin hatırınnan genä. O çok bir hoşlu bir duygu. Çok sevinersin. Bu sere dä biz gittik, bizä yardımcı oldu молодёжи, спорта, управление молодёжи, спорта Гагаузии. Gagauziya Sport hem Gençlik Bakannıı. Aha, çok saa olsunnar. Ne kadar yaklaştık, ani biz lääzım gidelim oraya biri, urmadılar geeri, yardımcı olêrlar, saa olsunnar. Sanêrım, ani onnar da sevinerlär. Neçin deyni, bizim Gagauziyada sport tarafında bölä insannar için yok bişey bölä. Da andırmaa Gagauziyada da göstermää, ani tek Gagauziyada da var bölä insannar, ani severlär yaşamayı, sportu, da onnarın hatırınnan andırılanı bizim avtonomiya, bän sanêrım, ani bu uje bir baaşış, bu uje bir gözäl duygu. Medal alsan da almasan da, sän bayraanı kaldırdıynan, o uje bir büük, sanêrım, ani baaşış. Yakışarsa, büün annadasınız taa te bu üç kişi için Gagauziyadan, angıları katıldılar bu halklararası festivalä. Ona katıldılar. Biri Sevtä çıktı, geldi. O çok hoşlandı, deer, bän Sevtä kendi var cıranı, hasta tarafından, hastalıı var, ama bu kadar hasta insanın arasında o bulundu Sevtä da, söleer, ani çok sevindim. Ona deyni nesä bu bölä, bilersin, bakışlar diişmişti, ani bu kadar çok insan bulunmamış onun içindä. O çok, onun laflarını çok beenmiş, çok sevmiş. Taa bir kızçaaz bizimnän dä, ona deyni dä bölä insannar, angılar çıkmêêr bir erä, var nicä demää, ani onnara deyni çok hoşlu bir мероприятие, deyni sölää. Toplantı. Toplantı. Nicä bileriz, hazırlanmaklar herbir işä lääzım olsunnar öncä. May ayı yarışmalara. Valentina, ne kadar vakıt siz hazırlandınız bu halklararası festivalä? Yazdılar bizä, ani çaarêrlar bizi. Biz kayıl olduk. Gittik, ölä hepsi hızlı oldu. Hazırlandınız kiminnän? Afedin. Hiç hazırlanmadım. Hiç, biz gittik oraya, da te bizä söledilär, ani olacek boça, te bu вид спорта, tenis olacek, kolyaskalarlan yarıştılar, kolyaskacılar da te bizä verdilär ayırmaa iki вид спорта, satma kimdä biz yakışacek karışalım. Da bän gittim buna, hem biz gittik boça komandaya. Boçada biz tarattık. No, bunda biz kazandık. Mariana, istediniz naşey eklemää dä? Biz kablettik, ani lääzım çıkalım, lääzım gidelim. Ama verildi şans, hepsicindä yok nicä dä almaa er, katılmaa. Seydim bırayıldı iki vidda. Herbir kişi var nicä dä ayırsın seydim iki vidda. Ne soy sport çeşitlerini vardı, nasıl ayırmaa? Boça vardı, masa tenisi vardı, armrestling vardı, pauerlifting vardı, şahmata, şaşki vardı. Ne taa vardı? Yarışmak kolyaskalarda. No, orada çocuklar da çok katıldılar. Siz kendiniz mi ayırdınız? Herkezi ayırdı kendisi. Siz ayırdınız pauerlifting hem Tanya? Pauerlifting ayırdı Valä, Tanya ayırdı, Paşka ayırdı, Dima, kocası ayırdı, bizim çoyu ayırdı. A, этот, ayırdılar birär oradan. Pek çok kişi vardı, pek çok insan vardı, o için dä bizä verdilär zaten ikişär vid sporta. Neçinki veriler birkaç saat, da ani hepsicii etiştirilsin, orada lääzım saymaa da, orada lääzım o vakıtta etiştirilsin, jürilär hepsinin награждениеsi da, hepsi başlıını vermää. Hızlı vakıt geçer orada. O üzdän bän sanêrım, ani ölä oldu. Ama taa bir kerä söleyim, orada, ne söleyim, taa çok sevindilär, ani buluştular. Herkez çıkardı bayraanı, laf sölenildi, kendi Biz kendi avtonomiyamızdan açan çıktım, söledim. Этот, herkezi söledi, ne vardı üreendän. Bitkidä biz gittik, orada sport tarafından biz üç gün bulunduk. Biz gittik Manastırä, götürdülär bizi, çok gözäl. Krikova biz gittik, çok gözäl, valla çok gözäl. Krikova bizi gözäl karşıladı, ikramnadı. Sora te sport oldu. Sporttan sora da banket, çok gözäl bir erdä banket. Pek gözäl. İnce bir düündü. O kadar gözäl. Hepsi dä kendi kilän, kendi. Orada uje ayırmadılar, saa, kolyaskada hepsi oynadı. Bravo, vakıdı geçirdiniz, bän annadım, pek gözäl. Çok, çok, çok. Valentina ayırdı pauerliftingı. Mariana, sän nereyi katıldın? Bän gittim şaşki. Şaşki hem dä tenis. Tenis, dördüncü er, ama dördüncü erä bizä vermedilär uje medal. Biz dördüncü er aldık. Bravo. Bu da pek islää söyleyecäm. Ama onnar söleerlär te, siz bakınca, siz te oynamêêrsınız, da siz te bölä, a onun kişilär dä söleer, sizdä olsa Gagauziyada, ani sizi alınsınnar da siz alacınız, onnar her gün dä bölä. Deerlär, sän evdä deneysin, oynêêrsın, oynamêêrsın, bän dä oynêêrım, как бы. Ani zanaatlanmêêrsınız burada erindä, bän bunu dooru annadıydım, ölä mi? Yok ölä zal, ani te bizim insannar gitsin, заниматься olsun. Bizdä Gagauziyada yok ölä er. Именно bizi? Kolaylıksız insannar için yok Gagauziyada. Может, kimsey dä işidecek dä, может, kimsey dä katılacek, da açaceklar nesä dä, ani bölä insannara deyni. İslää, biz uje, как бы, bän uje 50-dän büüküm. Bana var nicä demää, bän bekim uje gitmeyecäm. No var taa genç uşaklar, ani var nicä bu sport uurunu ilerletsinnär öteyä dooru da. Bekim bir büük kişi işidecek dä, bekim açacek ölä bir zal. Ani bizim insan da gitsin bölä erlerä da biz gitmeyelim Kişinöva, biz gideriz Rumıniyaya, bekim biz onnarı buraya çaaracez bizä Gagauziyaya. Gagauziya da diil ölä nesä государство, ani çaarmamaa, biz hep biz gideriz, bekim bizä dä geleceklär. Halizdän bu problema Gagauziyamızda bizim var. Bän isteerim sormaa şindi Mariana. Mariana, sän danıştın mı bir kimseyä bu, söleyecez, soruşlan? Açmaa deyni bizdä burada avtonomiyada, maasuz sizin için deyni, söleyecez, bir sport odayını. Burada Çadırda bir adamnan biz vardı laf açtık. Ama ölä verdilär annamaa, ani lääzım kendin kaçınasın, как бы. Bilmeerim, beki öteyä dooru bakacez, beki barabar bişeylär, bişeylär. No bän sanêrım, ani lääzım olsun. Neçin deyni, mutlaka lääzım olsun. Mutlaka lääzım olsun. Başka saa insana deyni veriler şans, veriler возможность, deyecez, kolaylık. Kolaylık ilerlettirmää sportu. Hiç vermemää bölä insana. O insan da var kuvedi göstermää. Bizim taraftan, bölä insanın tarafından kaç kerä uje bayrak kalktı yukarı. O da bän sanêrım, ani var nicä vermää bölä insannara şans sport tarafında denemää kendini da göstermää taa üüsek er. Biz var nasıl alalım taa üüsek erleri. Hem olası şans bizdä denemää, тренироваться olalım, ani. Zanaatlanasınız deyni. Da. Siz diil bir kerä, hem dä diil sade burada Moldovada, başka devletlerdä dä tanıttırdınız, belli ettirdiniz bizim Gagauziyamızı. Pek dooru problema açıkladınız büünkü günnär. Söleseniz, kendi haylak vakıdınızda ne yapêrsınız? Neylän zanaatlanêrsınız? Nicä vakıdı geçirersiniz? Çünkü açıldı bu problema büün. Benim aylak vakıdım pek kalmêêr, потому что bän mamuyum, bän karıyım, benim var ihtär anam. Da benim pek çok boş vakıdım kalmêêr, ani neresä gitmää dä. Sabaalän kalkêrsın, hay, anamı tertipleerim. Sora kendimiz, da evdä pek çok iş var, ev işi dä bizä pek artmêêr vakıt, ani naşsa neylänsa заниматься olmaa, ama açan bir erä gitmää deyni, biz uje hazırlêêrız, taa sıkıca yapêrız ev işlerini, ani bizä bir-iki gün olsun. ani bizä udelät etmää kendi-kendimizä o günneri. Birazcık kayıl olmayacam sizinnän, Valentina, ama küsmeyiniz, çünkü olsa sport odası, siz bulacanız vakıt gündä bir saat mı gitmää zanaatlanmaa, dooru mu? Dooru, dooru. Şindi söleyecäm ölä. Şindi sportta herbir karı bakêr, sölä, zabunnamaa da onu, bunu da. Kızlar giderlär, ölä söleyecez, fitnesä, oraya bir zallara. İsteerim, vallahi isteerim. Aaraştırdım da, herçiktä eşik, bilmäm ne. Yok, kalkamêêrsın. Sahi bir kerä kaldıracek, lääm gidäsin, çeketiynän gidäsin aftada bir kerä, iki kerä, deyecez. İsteersin, deersin, neçin açan yapêrlar bölä zalları, hiç düşünmeerlär, ani bölä kadınnar da var. Onnar da kadın, onnar da isteerlär bölä erlerä gitmää. Biz, наверное, sileriz hepsi stereotip. Stereotiplär için dä isteerim birazcık lafetmää, ama ileri dooru sanêrım, ani durgunacez bunda. Ama, Mariana, o kadar üüsek uura etiştin büünkü günä, ani sän Moldova devletin kolaylıksız karılar kuruluşun prezidenti. Bän sanêrım, ani sän mutlaka lääzım çözäsin bu soruşu. Ne büün açıkladı Valentina, ani yok sizdä bu sport odası. Çünkü başardın Komrat devlet universitetini, çok kaçtın, çok yaptın, çok pandus koydun, çok insannara yardım ettin, hem dä büünkü günnerdä yardımcı olêrsın. Bän sanêrım, ani sän bu soruşu mutlaka alacan esaba. Danışan Gagauziyanın kuvetlerinä, danışan erdeki kuvetlerinizä sizin Çadır-Lunga kasabasında, ani siz dä ölä insannarsınız, nasıl hepsi. Da sizä dä lääzım olsun hepsi koşular, nicä hepsi insannarda. O dooru. O dooru. Yani lääzım olsun bölä kadınnar, isteerim sölemää, ani onnar kadın. Onnar da var pravaları olmaa ana, var pravaları üürenmää, var pravaları sport tarafından da. Benim yaşamamdan bän gösterdim. Bän sade annatmadım. Bän onu kendi yaşamamda gösterdim. Ani ana da var nasıl bölä kadın olsun. Büük erdä alsın, etişsin üüsek erlerä. Etişsin üüsek erlerä. Başarsın universiteti. Universitettä çok zordu. O zaman yoktu ne pandus, ne bişey, zordu. No bän savaştım göstermää, ani var nasıl, ama açan da olacek, ne sölemää, bölä karılara birazcık ilinnik demişkän, доступность olsun, ani. Biraz esaba alınsınnar. Var kimärsi gidersin yolda, deyecez, dooru mu? Gidersin düz, bir dä bakêrsın, kesik. Yok pandus, deyecez. No o diil ani orayı lääzım, bilersin, o denilmeer, ani orayı lääzım başka, taa çok para. Yok, o diil parada iş. O iş, ani srazu bunu lääzım düşünmää. Yaparkan, srazu bunu lääzım fikirdän geçirmää, annêêrsınız? O diil ani taa zeedä para orayı lääzım. Просто, naprosto orayı lääzım srazu düşünmää. Yaparkan, koymaa fikirä, var bölä insannar da, lääzım düşünmää, onnara da yapmaa. Bilersin, nicä, te şindi var nicä demää, te ev yapêrlar. Yapêrlar, deyecez ölä, dom kulturı. Neçin orayı eşik yapêrlar? Ha, yapmêêr eşik. Siz представь edersiniz mi, eşik yok. A te bunu düşünmeyecek biricik. Te eşik olmasın, deyeceklär, ne sölä, bitirmemişlär. Yapmamışlar, nicä düşer. Bitmemiş bu stroyka. A pandus yok, это bakêrlar normal, o diil normal. Bu insan, bu uşak, onda da var pravosı gitmää, görmää. Elbetki. Annêêrsın? Eer lääm onnar tanıdarsadılar da belli edärseydilär Gagauziya dünnenin çoyu devletlerindä esä, elbetki, onnarlan esaba alınsınnar mutlaka. Çünkü bu pek çok eder, ne kadar siz yaptınız, Mariana, bän bilerim, şey, 20 yıla yakın sizi dä bilerim, ne kadar siz çok yaptınız bizim avtonomiyanın ilerlemesi için, ne soy siz kuvet verersiniz hem dä, söleyecäm, ani te bu kolaysız insannarı tutturdêrsınız. Ani kalmêêrsınız bir tarafta, onnarın problemaları sizin problemalarınız. Kimsey bilmeer, ne onu bekleer. Büün bän böleyim. Dooru. Yarın var nasıl sän olasın bölä. Dooru. Bän herkerä söleerim, ani kolyaskadan hiçbir diil zastrahovan. Ani büün basarsın iki bacını, iki ayanda gezersin. Ver Allahım ölä erkek olsun, ama hiçbir bilmeer, ne seni ertesi gün bekleer. Ertesi gün sendä var nicä dört tekerlää üstündä olasın. O yaşamak. Bän ne isteerim sölemää. Bizim programamız yaklaşêr sonuna. Sizin, paalı musaafirlerim, var kolayınız büün danışasınız nicä Gagauziya kuvetlerinä, nicä Gagauziya yaşayannarına. Bekim bir kimsey siiredecek da kolayına görä yardım edecek sizä, çünkü taa bir söleyecäm, ani siz dä hepsinnän bir uurda bulunêrsınız. Ani sizin dä haklarınız lääzım olsun hepsinnän bir uurda. Mariana, buyur, çeketçi sendän. İsteerim sölemää, ani ilk adama hepsinä, ko Allah versin hepsinä saalık. Hem dä insan, bizdä insannık içimizdä kaybelmesin. Ani biz herzaman sevelim yaşamayı. Valentina, artık yaklaştı sizin vakıdınız danışasınız Gagauziyanın kuvetlerinä, Gagauziyanın yaşayannarına. Taa bir isteerim sizi kutlamaa Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarının adından bölä gözäl söleyecez ödül için. Ani taradınız, ani tanıttırdınız Gagauziyayı, ani belli ettiniz bizim avtonomiyamızı. Allah baaşlasın uzun ömür sizä. Taa eni taramakları bekleriz sizdän barabar Marianaylan. Buyurunuz, danışınız. Bän dua edeyim Allaha, Allah versin hepsinä saalık hem mir olsun. Mir olacek, saalık olacek. Biz dä öteyä dooru ilerleyecez. Bekim olacek ölä momentlär, biz getirecez taa çok er, diil bir, ama taa birkaç. Umutlanêrız, ani mir olacek da bizi taa olacek возможностьлär, biz gidelim taa başka erlerä dä. Saa olun, var olun hem uzun ömür sizä. Saa olun. Saa olun. Siz dä ani gelesiniz, açêrsınız kapımızı. Saa olasınız, çok saa olasınız. Allah versin dä mir olsun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Gagauziya gün-gündän programamız yaklaştı sonuna. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü programamızı biz yazdık Çadır-Lunga kasabasında Mariana Tihonun evindä. Musaafirlerimiz Moldova devletin kolaylıksız karılar kuruluşu prezidenti Mariana Tiho, elbetki, hem dä halklararası pauerlifting sport çeşitindä festivalin enseyicisi Valentina Sıbi Kongaz küüyündän. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.